Banyak banget dia dapat. Masya Allah. Tuh. Mantap. Tuh. Alhamdulillah. Masya Allah, ajib, ajib, ajib. Mantap. Oh, ini gawe. Enak bener. Jadi buka puasa dah. Jadi weh. Woi, kan main dah babon. Alhamdulillah puasa. Puasa dong. Mana? Nah, itu ponakannya itu mah. Penuh yang mancing. Ah, sip. Nggak, awas. Awas, awas. Sampai mocel. Wih, merah, wih. Jadi seret. Kelamaan menyusut. Ah, ciut lama-lama. Tuh, ada 16 kilo mah ini. Wih. Wis, angkat, angkat. Wih. Dan 16 kilo tuh. Gimana rasanya hari ini? Gimana rasanya hari ini? Alhamdulillah. Napas ikannya lega ya.